Colegio Cristo Rey, Guarani ñe'ẽ. Ko árape jaikuaáta papapykuéra. Ma'erã jaipuru papapykuéra? Para qué usamos los números? Para indicar cantidades. Ko'ápe jahecha hína ryguasu rupi'a. Mboy ryguasu rupi'a oĩ? Cuántos huevos hay? Avei jahecha mbohapy mitã, tres niños. En el sistema numeral del guaraní, anteriormente se utilizaba hasta el número 5. Por necesidad se fueron creando los demás números. Jeipapa. Mba'éicha oje'e uno guaraníme? Peteĩ. Dos, mokõi. Tres, mbohapy. Cuatro, irundy. Cinco, po. Como les dije anteriormente, se fueron creando por necesidad los demás números. Po, ñamoĩve chupe peteĩ ha oiko chugui poteĩ. Se utiliza la última sílaba. El creador de este sistema fue el señor Reinaldo Decut La Rosa hace unas décadas atrás. Vamos a los siguientes números. Pokõi, siete. Mba'éicha oje'e ocho? Poapy. Nueve, porundy. Ha diez, pa. Mba'éicha jaipapa guaraníme? Once, doce, trece, catorce, quince, dieciséis, diecisiete, dieciocho ha diecinueve, con el mismo sistema que hemos utilizado para formar seis, siete, ocho, nueve. Pa, ñamoĩve chupe peteĩ, sumamos más uno, entonces tenemos pa teĩ. La última sílaba se le agrega y se forma el siguiente número. Pa más peteĩ, pa teĩ. Once. Néi, péicharamo jajapo hag̃ua número doce, jajapóta avei ambueháicha como hicimos con el anterior número. Ñamoĩta pa ha ñambojoajúta mokõire. Vamos a sumar diez más dos. Pa ha mokõi. Se utiliza la última sílaba. Péicharamo oiko pa kõi. Número doce. Pa kõi. Ha péicha oho hína. Número trece ja'e pa apy. Catorce pa rundy. Quince pa po. Dieciséis pa poteĩ. Diecisiete pa pokõi. Dieciocho pa poapy. Pa porundy. Jahave jahávo péicharamo jaguereko pa ha ñamoĩve chupe pa, tenemos dos veces diez, entonces pa más pa tenemos dos veces diez, mokõipa, veinte. Pa, ñamoĩve chupe pa ha ñamoĩve chupe pa, tenemos tres veces diez, mbohapypa. Ha péicha jaha jaikuaave péicharamo mba'éichapa oje'e cuarenta, irundypa, cincuenta, popa, sesenta, poteĩpa, setenta, pokõipa, ochenta, poapypa, noventa, porundypa. Ha cien katu oje'e sa. Entonces, si cien es sa, doscientos sería mokõi sa, trescientos mbohapy sa, cuatrocientos irundy sa, quinientos po sa, seiscientos poteĩ sa. Ha jaikuaave jahávo mil ha'e hína su, dos mil mokõi su, tres mil mbohapy su. Ha ipahaitépe jareko sua, un millón. Estamos observando en la pantalla el billete en guaraníes, es decir, en nuestro billete del Paraguay, 5000 guaraníes ha oje'e po su guarani. Jaguereko avei mokõipa su guarani, 20.000 guaraníes. Po pa su guarani, 50.000 guaraníes. Ha avei jaguereko sa su guarani, 100.000 guaraníes. Ipahaitépe katu jareko sua dólar. Bien, vamos a utilizar entonces los números para poder conversar, para contar, para ir designando cantidades.